Паян Чӑваш Республикинчи профессиллӗ ҫыравҫӑсен черетлӗ пухӑвӗ иртрӗ. Пултарулӑх пӗрлешӗвӗ 3 ҫулта пӗрре ҫакнашкал анлӑ тӗлпулу йӗркелет. Пӗтӗмлетӳпе суйлав пухӑвӗ яланах хӗрӳ иртет. Унта Чӑваш Енри ҫыравҫӑсемпе пӗрлех республика тулашӗнчи калем ӑстисем те хутшӑнаҫҫӗ. Аслӑ Канаш ӗҫӗн йӗркипе ҫыравҫӑсен пӗрлӗхӗн ертӳҫи Геннадий Максимов иртнӗ 3 ҫулта тунӑ ӗҫсене аса илчӗ. Вӗсем чӑнах та нумай. Профессиллӗ ҫыравҫӑсен пухӑвне паян Чӑваш Енри тепӗр ушкӑн пайташӗсем те килнӗ. Ҫыравҫӑсен Хурӑнташ пӗрлешӗвӗн пуҫлӑхӗ Хветӗр Агивер профессиллӗ писательсен союзӗпе пӗрлешес кӑмӑллине пӗлтерчӗ. Паян ҫавӑн пекех профессиллӗ ҫыравҫӑсен ҫӗнӗ ертӳҫине суйларӗҫ. Ҫитес 3 ҫуллӑха ҫак ӗҫе Лидия Филипповӑна шанса пачӗҫ.